Тӗнчери лару-тӑру ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Чӑваш Ен прокурорӗ Андрей Фомин банк учрежденийӗн ертӳҫисемпе пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Бизнеспа банксем хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнӑва вӑйлатмалла. Халӗ чи анлӑ сарӑлнӑ пулӑшусенчен пӗри предпринимательсене ҫӑмӑллӑх кредичӗсемпе пулӑшасси, вӗсем валли кредит каникулӗсем йӗркелесси. Чӑваш Республикин прокурорӗ Андрей Фомин кредитсемпе тивӗҫтерекен банк учрежденисен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫӗршыв шайӗнче тунӑ йышӑнусене республикӑра та тухӑҫлӑ пурнӑҫламалла. Вӗсен пӗлтерӗшӗ самаях пысӑк пулнине каларӗҫ тӗл пулура. Олег Николаев бюджет укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курнипе курманнине сӑнаса тӑракан ятарлӑ штаб йӗркелесе яма сӗнчӗ. Енчен те предприятисем патшалӑх заказӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ пулсан, вӗсене тӗрев пама та хатӗр. Ӑна кредит организацийӗсемпе пӗрле пӑхса тухмалла. Паянхи лару-тӑру вӑхӑтлӑха. Халӑха пӑлхатни пулмалла мар, юриех йывӑрлӑхсем те кӑларса тӑратма юрамасть. Чӑрмавсене вӑхӑтра сирсе яма пӗлмелле. Пурин те пӗр-пӗрне ӑнланса килӗштерсе ӗҫлемелле. Таварсем тирпейлесе кӑларакан пӗрлешӳсен умне чӑрмавсем кӑларса тӑратмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Енри экономика министерствине, предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйне тата «Манӑн бизнес» регионти центрта вӑй хуракансене, усламра тӑрӑшакансене тӗрев парассипе, вӗсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫсене хастартарах тумаллине палӑртрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов.